Khai le guai, i omna kibang lo photphot dih ei teh, zingpha, sunpha, nitakpha, cinah thupha kipaih masa hang ei maw. Hinah, tuma kum thum lai-a Tuithangte tawh bawng ka kaih khop lai uh a, Tuithangte na paunak khat hilh inah bang ci hiam cih leh, i kamsiat ding ciang ma pai zanzan ci khat paunak nei uh ei ve maw. Tua pen bang ka gen nopna hiam cih leh, Ukraine te innkuan khat pen a tapa cancer nei hi inah, tua cancer kilak kawm ding le galtai kawm ma Israel a va pai uh ei ve. Va pai uh tak cianga tun Israel le Iran pen gal hong kido leuleu ai cia, tua kamsiatna tawh tuate innkuan in hong nusia citcian mawk ai ve. A pa bel Ukraine ah gal do lai-in amau a pi le tua a innkuanpih khenkhat naupang tawh cancer nei pen tawh hong si hi inah, i Zomite paunak ah gal lu lau a gal lu tuak i cih pen lawmte in na sin kha taktak hi cih tuni a masa pan masa nuam hang inah, bangbang hileh hih tan cianga tha nong piak lungdam, subscribe nong mek nai keng leng meksak inla, nang muhzia comment khawng like ai zong nong meksak o maw. Hinah saklam Lamka lam pana i sanggamte zong hong en ai teh tuni pen Kawlgam thu tawm, Kawlgam sunga vaite tawmcik a huampi in gen zanzan ni in, tua le i lungsima hong suak pawlkhat zong genna nei ni maw. Kawlgam pen i theihsa dan mah a hih revolution a kipat ma thampek cih dan, revolution ka cih cianga 21 kum pana kipan revolution hi inah, tua ma tham pekpek sawtpi lai, 1960 pek, 40 lai pek, 50 lai pek ci mai ni maw. Tua lai pek a pen gam sung thautawi a om khin ta hi inah, tu dong mah bei thei nai tuan lo. Kitawitawi lai zong kitawi behbeh lai hi mai inah, tu laitak bang hileh a diaka pen gal kikapna nasia lua, Kawlgam mun khempeuh, mun ci tengah gal kikapna piang, SAC te in la vanleng tawh bom khiat cih taka khia, a munmun a mualmual ah. Pasian thupha ci diam, tu laitak Zogam ah bel bangmah tua dan buai luatna bel om sam lo. Ai teh Topa thupha ci phot ni. Bangbang hileh i gen nop penah, tu laitak bang hileh Kayin lam ahi zonga, Shan gam lamah ahi zong, Sagaing region lamah ahi zonga pen kidona pen a munmunah tampitak om zengzang inah, a diaka tu laitak bang hileh Shan gamah pen kidona nasia mahmah, TNLA te le SAC pen kikhutkhut kikhutkhut mai inah, TNLA galkap, Ta'ang galkapte inah amau i khuapi Nawngchu lah khah nuam tuan lo, Kawlten lah tua pen deih mahmah. Kawlte lam pan a tua Nawngchu pen ngah zo leu pen a deihna mun uh Mandalay lam a pai nuam ding maw, ahih kei leh a Muko lam hi zaw hiam maw, amau i Shan gam sung a amau i bangci dia a gal phualsat nopna munte pen tua a dinga thupi lua mahmah i cia, Kawlten zong la deih. A tua mah banga zong TNLA lamte pana cianga tua mun ngah leu pen Mandalay lut nuam maw, koi lam tua suang hoih a pianna maw, suang manpha van manpha a pianna khuate khawng va lut nuam leu lah tua tengah thupi mahmah zel. Ai cianga tuate gel pen kap cih taka kikap hi mai. Tua kima khuate khawngah zong a kikap ziahziah, tua ah zong kap cih taka kikap. TNLA lam pana lah khah sawm vet lo, Kawlten lam pan lah ngah sawm te tai cianga drone khawng zat theih zat mawh zang, vanleng khawng bom tawh a khiat theih banga khia, galkap a puak theih banga pua hi den. Tu laitak bang pen tua kikapna nasia mahmah hi inah, koici bang ciang hong tung ding ci pen kithei lo. Ahi hanga tadin ci dinga news khawng i zak zelna a bel Shan te inah Ta'ang te, TNLA te pen a khawl nading uh bangci dia tha pia ci ding ia, zolzol napi in tu dong ngah zo nai lo. Ahi hang ahi tan ciang khat pen bel amau sungah a zolzawhna uh om ci ni. Tua lo a dang bang a ia thautawi dangte, MNDAA te khawng bang hileh a khuapi uh Lashio i cih khawng pen Kawl kumpi kiangah ap khin ta. Tua cianga khuapi dang zong ap ding om lai cihte khawng Shan in pressure a piakna tawh kizu ia lawmten ap to hi inah, tuna TNLA te kiangah a cih uh pen lawmten mang zo lo ai cianga kidodo lai suak ci ni. Tua bek tham lo a pen Kachin gamah zong pen kikapna nasia mahmah lai hi inah, Bhamo khuapi pen Kawlten zong khah sawm tuan lo, KIA te khut sungah tungsak sawm tuan lo. A tua mah banga lah Kachin galkapte in zong tua Bhamo khuapi pen mah lak sawm a nei a tum uh hipi pen. Hin tua kawmkal mah ah zong mundang tuamtuam Kachin gam sung khuapi dang tuamtuam ah zong kikapna tampi tak om ziazua ci ni. Kawlgam pen SAC te in ah ukna hong buluh pat a sia ziazua mahmah hi ve. Tu-in ah bang ahi a, laisinna sangte khawng a bom va khia uh, ahih kei leh mundang tuamtuam ah gal va bawl zel uh, khuate va hal zel cih bang a gamta sit theih tawp a gamta uh hi in ah, tu laitak zong pen hih Sagaing mun pawlkhat ah sangkahna te ah vanleng tawh bom va khia uh ci a, siamahte si cih khawng. Tua khit takteh Yakhang lam bang ahi a, ei pau in ah Gunkhawm khang lam teng khawng ah zong kikapna pen om zeuhzeuh, om zeuhzeuh hi in, Kawlgam pen tu laitak nit cih tak a nin a hoih ding khawng bang danin hong pai pian vak ci leng lah hi taktak sam lo. Hi in ah Kawlgam dinmun pen tu laitak bang hi leh gen ham mahmah ci mai ziau ni. Hi in ah tu-in ah a dang khat pai leuleu ziau mai ni in ah, Iran te in ah amau i gen kikna ah zani news khat ah bangci na gen uh hiam cih leh, hih kido kikapna a man masiah pen nuclear vai kikup ding hong gen nawn kei un ci ahi ve. Cinopna amau zong pen a supna tan khat uh sum khin ta, ahi khop zah sum khin veve. Ahih ciangin tua bang ziauziau khawng a bangci dia, a Mangpau le surrender ding pen ut nawn lo hong suak ve maw. Cinopna a cil khawng in ah amau zong na mang kha hi leh bel a phadawm ve. Amau zong na mang tuan lo in ah na do kik uh ahih ciangin a lang a lang pen supna lian mahmah. Israel lam zong pen tun a thupiang zahzah ci dia, amau i supna baina zahzah pen hong gen nawn lo bek mah uh hi in ah nak sup mahmah ci. Amau Israel gam sung ngiat a om thukhante ahi zong, Kawlgam mite ahi zong mate, amau i khahkhiatnate en leng, a video a mante khawng en leng pen zato lianpipi khawng pen a vek a cim liang bel hi sam lo napi in Sagaing cih khawng. Tua khit takteh bang om lai hiam cih leh zatote bang pen khenkhat ah mun bangci dia zato in kicing lo hi cih zah dong a amau lam pan a tangkona nei. Bang hang hiam cih leh a misi a liam pen tam lua cih bel hi khin sam lo napi in naupaite a ding ahi zong tua lo cina tuamtuamte zong na om veve ciang a galvai lo a, tuate tawh le galvai a a ki bangci a kiliamsak kha teng khawng te hi uh ciang a zato pen kicing lo hi ci genna neu in a, ahi hang galvai a liamte a ding a kicing lo hi cih bel hi tuan sam lo maw. Mi buppi zat ding a, a kicing lo hi ci a genna uh ci ni. Tua hi in a, tua khit takteh tua pen i phawk bangbang gen ni i cih mah bangin maw, phawk bangbang gen to zihziah lel ni la a ngaihdan hong na siamsak mai un. Donald Trump pen bangci dia ama i power a neih mahmah zah khat a pen a kam pen pau ziauziau lua e maw. Lam khat pan a hoihna bel tun kumpi dangte in a na a sep ciang a secret tak a a simtham tak a na sem in a, ahi hang a Donald Trump ciang a thu le la khat vaihawm le pen min thei gai. Interview te khawng in bang va dong le uh in a va dawng pah lel. Ahi lian tak a a dawt loh hang a pen gentehna tua sem na hi uh hiam, tua bawl na hi uh hiam ci le he bawl mah ung, sem mah ung ci hithiat lel ci bang khawng e. Lam khat pan a hoihna bel ama pen a sep bangbang gam mite in thei, mipite in thei a ciang a hoih ci ni. Ahi hang a pen ama leuleu ciang a a thanemna ci ding maw. Khat pen bang hiam cih leh tu-in ah nidang a pen Hezbollah te khawng ahi zong, Houthi te khawng kiangah na mun uh tua bangin hong nuaizan ding hi ung. Ciamnuih gel leng buhcim hong bangsak ding ung, ahih kei leh vut hong bangsak ding hi ung ci-a va gen den kei pongmawk in ah, ahi hang a lah sem taktak zo lo ci ding maw, sem taktak lo. Tua mah bangah zong tutung pen Iran te khawng pen na tua ci kei uh leng tua ci ding hi ung, na tua ci kei uh leh tua bangin bawl ding hi ung ci den pongmawk in ah, sepkhiat taktak lah tu ciang bang Iran tungah om lo lo ahih ciang a sawtsawt cia min lau nawn lo hi cih khat pen thuging om se ve maw. Tua in hong sinsak pen bang om sese hiam cih leh, tua mah bangah mihingte zong pen khat veivei i kam tam lo le pen a tawpna ah i sepkhiat om loh ciang min a ngeina hong sa thei cih khat pilna lak theih ding om ci ni. Tun Donald Trump pen gen lualua, gen lualua pong in ah ahi taktak lian om lo. A sepkhiat zong bel tampi tak om napi in gentehna ama gen bang hi leh, ken kumpi sem leng nai 24 sung in ah Russia le Ukraine kilemsak ding hing cin tun ciang lah bangmah hi tuan lo cih khawng ahi zong e. Tua khit takteh ken kumpi sem leng in ah Israel le Hezbollah pen kikhawl ding, ahih kei leh Hamas te pen khawl ding, ahih kei leh Hamas te pen bei siang ding hi a ci hi napi in tu dong lah bei zo tuan mahmah lo. Cih khat ahih ciangin a tawptawpna min pen a ngeina dan a tuat e, pawlkhat in maw. Cihnopna mawk paupau lo ding khat veivei khawng maw, mi tua pen ei lam pana pilna i lak theih ding, i sep takpi ngap loh ding khawng ahih leh zong mawk paupau huai lo hi cih khat tua bel ciamnuih cihtak khat in ah i gen suak ci ni. Tua bek tham lo thupiang tampi bel leitungah zong om ci ni. Thai gam khawng bang hi leh tu laitak buai zezu pian uh, mipite in ah galkapte in ukna a buluh ding khawng zong lau sim tham uh ci ni. Tua zong amau zong buai simsim. Tua kawmkal mah zong Thai le Cambodia khawng zong a kilem lua hi tuan lo in ah amau sungah kisiatna pen, nunga a gamgi vai tawh kisiatna pen themkhat ci dia a hi khop khat mah na buai lai veve uh. Russia le Ukraine zong la kikap a khawl hi tuan lo, kizomzom lel, kizomzom lel. Tua mah banga zong Iran le Israel te pen a khawl hi tuan lo in ah a kikap uh pen hoih nop tuak san mahmah lai. Paipai lai, a kilot teng mah uh kilawnlawn lai lel, a sep nop teng mah uh semsem lai lel. In ah Benjamin Netanyahu in ah hih nuclear vai a man masiah khawl lo ding hi ung ci ta lailai ahih ciangin, tua kawmkal ah Donald Trump in ah lut le lut lo ding kal nih kingak ding hi, khensat hun ding kal nih kila ding hi na ci leuleu ahih ciangin, tua kal nih sung pen khawl lo ding cihna hong hi pah photphot ahi ve maw. Kal nih a cin khit ciang lut ding maw, lut lo ding hi in ah, a lut vua le gal a thak a kipan ding, a lut kei vua le lah Israel te na sep ding uh a man nai kei a le a nungsang pan galvan tawh huh ding maw, bang cih ding cih pen hong om toto lai ding ci ni. Tua hi in ah tuni pen i news gen teng tua tan ci mai ni in, a tam lua zong gen ding om lo lo. Tua ciang Kawlgam vai detail taka hong gen ning ci leng a lem lo tampi om zel lai cia maw, hong gen thei lo hi ing in ah. Tha nong piak uh lungdam mah hi zel. Mai video te ah kimu kik ni maw. Topa'n i omna ciat ah Zomite hong kem hen aw.